Kindlasti jaga. Samal ajal on Sorga siit läbi, tõstab! Ja mis on otsus? Ja otsus on penalti, otsus on penalti. Ja mis on ka see teine otsus? Kas siit tuleb kaart? Ja mis värvi see kaart tuleb? See kaart tuleb kollane. Kollane? Kuidas kollane? Jürgen Henn ei saa aru, kuidas see on kollane. Aga järelikult siit võeti palli mängimise üritus katse, aga see, kuidas Sorga seal läbi sai ja kuidas ta proovis seda palli üle Toomi tõsta. Ja nüüd on Henn ja Savaiko siin oma vahel natuke dialoogi asumas. Ja Savaiko nüüd tahab siin Henniga minna asju klaarima. Ja Henn ütleb Slavale, et paneks suu kinni ja tegeleks oma asjadega. Selline on siis soovitus meistertreeneri poolt. Ja siin näeme kordusest. Jah, ega siin palli puudutamist ei olnud. Aitäh.